Gel Gonca, geç hele şöyle. Başlarında da Hamza ve Abdurrahman denen o soysuzlar vardı. Ertuğrul'un marifetleri yokluğunda bile diri diri kavurmakta bizi. Ne istiyorlardı? Ertokuş Bey'i. Ertokuş mu? O da mı handaydı? Evet. Evlat, onun da mı canını kurtardın? Evet baba. Otağa davet edeydin bari. Evvel Hayme halanın otağına gitmek istedi. Hayatlarını kurtarmama rağmen onun otağına gitti. Bu otağa senin yanına gelmedi baba. Baba iyi misin? İyiyim. İyiyim ben. Hadi gel. Biz erleri baş başa bırakıp biraz hasret giderelim. Gel, geç hele şöyle. Otur. De hele. Konya'da havadisler nedir? Saadettin Köpek babamı bırakmadı. Ona itimadı tam. Lakin asıl merak ettiğin sultanın tahttan düşmesi ise emin ol halacığım. Bu artık an meselesi. İnşallah güzel gözlüm. İnşallah düşer de abim istediğini elde eder. Ağabeyinle sen bugüne kadar neler istediğinizi de elde edemediniz ki? Hı? Obada ahval nasıl hala? Niye beni bu kadar tez çağırdın? Aytol'un halan obaya mührünü vurmak üzeredir. Buna ne şüphe? Sana hayırlı bir kısmet buldum Gonca. Ne? Bana mı? İlahi hala. Hiç güleceğim yoktu. Ciddiyetini yitirme. Ateşimle kavurup cehenneme atmak istediğin kimdir hala? Süleyman Şah oğlu Gündoğdu. Moğol saldırısında yitip giden canlarınız için ne kadar üzgün olduğumuzu bilmenizi isteriz Hayme Ana. Sultan Alaaddin bizzat size gelerek taziyelerini sunmamı emretti. Sağ olsun. Allah devletimizin başından Sultan Alaaddin'i eksik etmesin. Lakin sadece bir felaket size Moğolların elinden gelmiş. İkinci felakete de bizzat siz sebebiyet vermişsiniz. Ertuğrul'un vazifesini alıp sürgün etmek, kayılar için ikinci büyük felaket olacaktır. Ertuğrul'un ne büyük savaşçı, ne büyük komutan olduğunu çok iyi bilirim. Ertokuş Bey, iki obanın birliği için ne icap ediyorsa o yapılmıştır. Kardeşimiz sürgününe gelince elbet obasına dönecektir. Bu geçici bir karardır. Bu kararı da Hayme Ana bizzat vermiştir. Anlıyorum. Umarım haklısındır Gündoğdu Bey'im. Lakin Ertuğrul Bey'le çok önemli bir mesele hakkında görüşmek isterim. Eğer kendisini görecek olursanız mutlaka beni bulmasını söyleyin.